priču. Ja sam Simona Zimec i imam 10 godina. Dolazim ovdje iz Donje Stubice. Inače volim pse, šećem sve pse. Došao sam tu zato jer sam jednoga dana ovdje donio psa, pa sam ga došao posjetiti, pa mi se sviđalo. Zato jer ljudi kupuju pse i onda vidiju nakon nekog vremena da pas nije baš za njih, jer ne razmišljaju, imaju mjesta za psa, imaju novce za psa, imaju sve i onda ga samo ostavljaju. Kad ti misliš o tim ljudima? Pa mislim da su baš jako neodgovorni. Jednog dana bih htio imati svog pesa, jel bi to bio mali, veliki, kakav? Bio bi veliki. Ovo je Zelda. Dosta je velika, jel ti teško s njom šetati? Nije baš. Jel dobra? Slušate? Tako. Podmitljiva s poslaticama? Je. Kako dugo već dolazite tu volontirati? 3 godine dana. Više godinu dana? Više dana. Da, mislim da bi. Možda i više. Kako to da ste se odlučile dolaziti tako tu šetati peseke? Jer ja jako volim peseke. Kaj mislite, cura, zaki ljudi ostavljaju životinje? Pa mislim zato jer ih ne čuju. Trend napuštanja i udomljavanja. Ima više napuštenih životinja nego ih je bilo prije 10 godina kad ste počeli s radom? Definitivno ima manje napuštenih životinja od vremena kako smo počeli s radom. Zadnjih 2 godine trend napuštanja životinja se odnosi na muške, odrasle, veće pse koji nam možda napravljaju dosta problema, znači nisu čipirani, nisu kastrirani, ne slažu se s drugim pesima, tako da zadnje 2 godine imamo 80% muških pasa, a 20% ženskih. Tu nam dolazi do problema, upravo mi imamo boksere koji su znači novi dio skloništa, koji su velike površine, u principu je smještaj za 5 do 6 većih životinja. Muški pesi su ti koji se ne slažu s drugim muškim pesima, koji se ne slažu s kujama i tu nam onda dolazi do problema da zauzimaju jako veliki prostor, a koji bi mi mogli iskoristiti znači za puno više životinja. Kod kujica je ta situacija drugačija, znači kujice stavljamo po 3-4 zajedno i to je ok. U 100% ne, nikako i nikad se ne bude. Znači, zato mi održavamo radionice, edukacije, predavanja, ne samo za osnovne škole, srednje škole, nego smo počeli to raditi i za građane. Znači, svaka lokalna samouprava koja je zainteresirana može nam se javiti i možemo napraviti edukaciju za građane. Znači, najbitnija je tu ona kastracija, sterilizacija, znači da se ljudima pojasni da to nije tako strašno, a opet s druge strane da dobiju uvid kaj s tim dobivaju. U nekakvoj mjeri i smanjilo, svaka lokalna samouprava bi trebala redovito provoditi kontrolu mikročipiranja. Znači, neke su provele, neke provode svake 3-4 godine, neke nažalost nisu niti jedanput do danas, a znamo da je zakon znači izašao 2017.